Oke, Bray, kita kembali lagi dengan Puduel. Ini adalah Abdul Manap. Kita akan memberikan vitamin lagi buat ayam petelur. Bersihin, Bray. Nah, kita kasih jam segini udah dipuasain 1 jam. Kita kasih pita stres ya, Bray ya. Nah, ini 2 saset ini sekitaran 10 liter air. Nah, masukkan diaduk. Pita monyet, pita nyet. Wah, gayung. Ya, Bocor. pasti salah. Ya, karena salah ya kan. Nah, ya karena gitu dia belum muter udah di ya, ya otaknya angka sengklek guys ya. Ya, otaknya mohon maaf guys agak sengklek ya. Karena ini kedagor kemarin trotoar sepeda. Ya, waktu lagi lahirannya kurang 1 on. Ini akan jadi kita membuat pita nyet. Pita nyet. Campuran lagi monyet. Nah, semuanya kita isi dengan rata guys ya, 2 cebok atau 2 cebok setengah. Beginilah kerjaan sehari-hari guys. Nah, ini sudah dipuasakan dulu 1 jam guys ya. Alhamdulillah udah mulai baikan. Ini baru sembuh, makanya dikasih obat itu. Yang pertama-tama tadi terapi, yang kedua kita stres. Nah, ini adalah umur hampir 35 hari. Lagi ganti bulu umur 35 hari. Ini umur yang ini kalau yang kecil guys ya. Umur 7 hari, 6 atau 7 hari lah. 6 sampai 7 hari. Ya kan. Nah, yang kalau sebelah sana lagi ada lagi guys, yang umur 4 bulan. Nah, ini lumayan bobotnya agak berat nih guys. Oh, montok guys ini. Nah, sehat walafiat guys. Sedap. Nah, sudah kehausan guys. Minumannya lagi disiapin, bukan minuman, adalah obat. Nah, yang itu lagi proses penyembuhan guys, karena kemarin cuaca buruk lagi proses penyembuhan, kemarin matanya pada bengkak. Nah, kan. Ayo guys, kita pasang.
Nah, ini dia guys. Kita pasang guys. Satu persatu. Kita pasang kayak dia. Nah, jangan lupa pakai masker tapi dia suka lupa guys ya. Nah, Itu ya. ya. Hmm. Udah pasti kehausan guys. Udah hampir 30 atau 45 menit lah dipuasakan. Itu salah guys. Yang kecil satu. Nah, Kita kasih. Ya, aku udah dengar dia. udah mulai kehausan guys ya. Udah kehausan. Pada rebutan. Sepatu buat fisik. Hmm. Hmm. Ini sebelumnya gitu. Tengah mana? Detik nggak? Beri detik nggak ini nggak? Cukup. Nah, dia mungkin kaget guys ya. Nah, ini lagi penyembuhan karena udah berserang kemarin pada sakit pilek ngorok. Nah, ada guys ya, udah dikasih obat penyembuhannya. Oke, gitu aja guys ya. Nah, itu di situ ada lagi guys yang umur 3-4 bulanan, 3 bulan sampai 4 bulan. Nah, iya. Oh, ya, bulan ini belum pindah kandang karena kandangnya belum bikin. Belum bikin. Masih asupan. Satu jam sampai 2 jam diambilan lagi airnya, diganti sama air putih. Ini mau 4 bulan belum bikin kandang guys ya. Mudah-mudahan dilancarkan semua urusannya, cepat bikin kandang baru. Ini mulai penyembuhan semuanya. Cuacanya sedang buruk. Tuh, pada minum semua. Utamakan bersih kandang ya guys ya. Ini karena belum bikin kandang baru, jadi mudah-mudahan 1 bulan atau 2 minggu ini akan bikin kandang guys ya di bawah. Di sebelah sana di bawahnya akan bikin kandang baru. Lagi menyiapkan dananya ya guys ya, karena ini sudah usia 40 harian. Nah, ini kemarin tanggal 3 bulan kemarin. Sekarang udah mulai rebutan lagi makannya, udah pada jatuh. Nah, ntar kalau udah 1 jam 2 jam kalau habis tidak habis guys, harus diganti airnya guys. Udah gitu terus diganti, cuci pakai sabun dan jangan pakai obat apa lagi, pakai air putih saja supaya ternetralisir obatnya guys ya. Dan di mana kandang harus tetap bersih. Nah, ini bos belum dirapiin ya bos ya. Nah, ini dia pada sehat-sehat udah pada nangkring nih ya. Sudah pada sehat cerita.
Nah, ini lagi nih.